oqaluttuarisaanitsinni pingaaruteqarluinnartoq nalliuppoq. Tassami tassuugu spiralersuusimaneq pillugu pisortatigoortumik utoqqatserneq nunatsinni Kulturip Illorsuit Katuamit pissaaq. Utoqqatsertussat tassaapput ministeriuneq Mette Frederiksen kiisalu Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen. Utoqqatsertut kisimi oqalugiassanngillat, oqalugiartussanut aamma ilaapput spiralilersissimasut oqaaseqartartui, taakkulu tassaapput Naja Lyberth kiisalu Imma Kuku. Pisortatigoortumik utoqqatsernermi erinarsoqatigiit erinarsortassapput, taamaasillunilu pisoq akunnerup aappaa avillugu sivisussuseqassalluni. Ja, vi sender den officielle undskyldning i spiralsagen, hvor undskyldningen kommer fra statsminister Mette Frederiksen og formand for Naalakkersuisut Jens Frederik Nielsen. Du kan følge med i den simultantolkede version direkte i KNR2, og lyden her i KNR1 er det talte sprog direkte, med direkte lyd fra Katuaks foyer. Det vil sige, når Mette Frederiksen holder sin tale, så kan man høre hendes tale her i KNR1, mens den simultantolkede version kan høres KNR2, og omvendt, når Jens Frederik Nielsen taler og andre på grønlandsk, så kan man høre deres simultantolkede tale i KNR2. Malinnaasunut oqaatigissavarput misigisimaguit oqaloqateqarnissannik pisariaqartitsillutit taava 80 11 80-imut sianersinnaagavit. Imaluunniit 1899-imut SMS-ersinnaagavit. KNR1-imi nipi maanna tusaaneqarsinnaasoq aammalu erniinnaq Katuamiit aallakaatitsinermi nipi tusaaneqarsinnaasoq tassaavoq Katuap paarlersuani nipi. Mette Frederiksen oqalugialerpat ataatigut kalaallisut allagartaqarumaarpoq. Taamaattorli aamma atuarniarnikkut unamminartoqartissagaanni taava toqqaannartumik nutserisoqarpoq. Taamaasilluni Mette Frederiksenip oqalugiarnerani kalaallisut nutserneqarnerata nipaa KNR2-mi tusaaneqarsinnaalluni. Toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Aallakaatitaq aallarnerlugu ilanngutassiamik oqaluttuarisaanermut tunngassuteqartumik atagu takusaqaqqaalaariarta. Nunatsinni spiralilersuisimanerup oqaluttuassartaa atagu takusaqarfigilaariartigu. Nunatsinni 1950-ikkut ingerlaneranni meeqqat inunngortartut malunnaatilimmik amerlipput. Inunngortartut amerlinerini ernummatigineqalerpoq anaanat kisermaat amerlinerini socialimik pitsaanngitsumik inissisimasut amerlavallaalernissaat. 1967-imi meeqqat nunatsinni 1600-t missaanniittut inunngorput. Ukiullu tallimat qaangiummata 1972-imi meeqqat 770-it inunngortutut nalunaarsorneqartutut takuneqarsinnaalluni. Tassa ukiut tallimat ingerlanerinnaanni inunngortartut marloriaat sinnilaarlugit ikilillutik. 1971-imi nunatsinni nakorsat inuusuttuaqqanut 15-it inorlugit ukiulinnut spiraliliisalerput. Tassanilu oqaatigineqarluni inuusuttuaqqat ernisimasut imaluunniit peersitsisimasut angajoqqaavi akuersiteqqaanngikkaluarlugit spiraliliisoqartalersoq. 1973-imi nunatsinni landsrådet spiralilersuisarneq pillugu paasisinneqarput. Tassanilu aamma landsrådimi ilaasortaasut akuersipput nunatsinni inuusuttuaqqat 15-iniit 18-it tikillugit ukiullit angajoqqaavi akuersiteqqaanngikkaluarlugit spiraliliisinnaalersut. Illoqarfik Narsaq assersuutitut tigoriartigu. 1967-imi Narsami meeqqat 85-it inunngorsimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Spiralilersuisoqareersorlu 1970-imi meeqqat 25-it inunngorsimapput. DR-ip aallakaatitaani spiralkampagnemi tusagassiortut misissuinerminni paasivaat allaatigisani Tidsskriftet Grønlandimi allaaserineqarsimasoq Ittoqqortoormiit nunaqarfiisa ilaanni maannalu inuerussimasumi Ittaajimmi najugaqartut arnat ernisinnaasut tamarmik spiralilersorneqarsimasut. Taamaasillunilu ukiuni qulini nunaqarfimmi tassani meeqqamik ataatsimilluunniit inunngortoqarsimanngitsoq. Ukiut ingerlaneranni susoqarsimanersoq takusaqarfigereeratsigu tassuugu pisussaq oqaluuserisinnaalerparput. Oqaatigereerparput oqalugiartussat marluusut taakkullu tassaapput 1992-sioqqullugu spiralilersorneqarsimasunit Naja Lyberth. Taassumalu kingorna tassa 1992-ip kingorna spiralerneqarsimasunit Ima Kuku oqalugiassalluni. Katuamut attaveqartussanngorpugut, tassaniippoq suleqaterput Pikki P. Kleist. Pikki, tusaasinnaavara erinarsortoqalersimasoq. Pikki, susoqarpa massakkut? Ja, massakkut soorlu nipikitsunnguamik ilanngussilaassuunga. Tassa erinarsoqatigiit aallartereeramik kisianni maani Katuami oqarsinnaavugut immikkut qaaqqusat scene eqqaani sinneqarput, taakku assilisinnaanngilagut, kisianni aamma Katuap inersua tamakkiivillugu ulikkaaqqavoq. Aamma nuannequtigivaa inuppassuit maaniikkaluarlutik nipaattumik imatut nipiliortoqarani, pisoq una pingaarutilik nunatta oqaluttuarisaanerani pillugu najuukkamik. Tassa tusagassiortut uagut killeqarpoq. Illuarsinnaanissarput kisianni malunnarpoq immikkut ukua sillimaniarneq eqqarsaatigalugu suna tamarmi matoqqagaluartoq. Takusinnaavarput inuppassuit maaniipput. Pikki, illup iluani susoqarnersoq takusinnaavarput. Aamma. Silataani maluginiagaqarpit, inoqarpa? Tassa imaattoq oqaatigisinnaavara silataani nipaattumik akerliussutsimik takutitsinissaq. Akerliussutsimik takutitsinissaq. Inoqanngilaq kisianni isaariaq eqqaaniipput naasut naneruutillu ilineqarsimasut tassa takussutissaapput. Tassa tassuugunnguaq aallartittussanngormata uagut maanngaanniit qujagallarpugut. Uagullu Pikki P. Kleistimut qujavugut. Noah Mølgaard, tassa tassuugu utoqqatsertoqalerpoq, marlunut utoqqatserneq aallartissooq. Suut uani pisussami naatsorsuutigissavarput? Tassa pilersaarutitut saqqummiunneqareersut tassaapput statsminister Mette Frederiksen utoqqatsernermut oqalugiaateqassaaq kiisalu aamma Jens Frederik Nielsen. Taava aamma eqqaariikkatsitut ukua utoqqatserfigineqartut oqaaseqartui aamma tassa oqalugiaateqartussaapput. Taava aamma Pikki paatsaaginnaq oqaluttuareeraa tusagassiortut sumiissinnaanerat killilersugaavoq. Taanna aallaaveqarpoq, tassa ippassaq ila nassuiaaneqarnikuuvugut naalakkersuisoqarfimminngaanniit una pisussaq pillugu tusagassiortut qanoq iliuuseqarsinnaatitaanersut. Ukunannga utoqqatserfigineqartussaninngaanniit kissaatigineqarmat akornusersorneqaratik una pisoq pingaartorsiorfiusoq najuuffigerusummassuk, taamaattumik takuarput Katuap saaffiginnittarfiata nerriviusaata tunuata tungaani Pikki P. Kleist aatsaaginnaq nikorfasoq takuarput. Taama tusagassiortut Danmarkimiit nunanillu allaninngaanniit najuukkiartortut aamma taamatoqqissaaq piumaffigineqarput. Tassa Europamiit AFP franskit nutaarsiassaqartitsiviat, USA-miit New York Times, DR1, taavalu TV2, allallu tusagassiorfiit najuupput. Taamaattumik tassani piumaffigineqarnikuupput taanna qimannagu malinnaassasut ukua utoqqatserfigineqartut akornusersorneqarusunngimmata. Noah Mølgaard, tassa ukiuni kingullerni utoqqatsertoqarnissaata tungaanut una spiralilersuisimaneq annertuumik oqaluuserineqarnikuuvoq aamma tusagassiuutitigut. Taamatullu misissuisoqarnikuulluni ullumi tungaanut susoqarnikuua, arlaannik aporaaffeqartoqarnikuunersoq maluginiarnikuuit? Tassami isummat assigiinngisitaarput uani utoqqatsertoqarnissaa pillugu. Soorlu Mette Frederiksen taarsiissummik nassataqanngippat agginngiinnassasoq soorlu Naleraq ila oqaaseqarnikuuvoq. Taava aamma ilaatigullu aamma illuatungaatigut qujarussisoqarluni maannakkut Mette Frederiksenip utoqqatseriartorluni tikinnera. Aamma nunatsinni Naalakkersuisut peqqinnissaqarfimmut oqartussaalernerisa kingorna pisimasut pillugit Naalakkersuisut siulittaasuata utoqqatsernissaa taanna qujarunneqarpoq. Kisianni tassa pissanganarpoq uuma pisup kingorna aamma erniinnartusarumaaratsigit suut oqariartuutigalugillu utoqqatserneq una piumaarnersoq. Noah Mølgaard, uku pineqartut arnarpassuupput, 4000-it sinnerlugit arnat pineqarput. Illit nammineq ukioqqortusinikuuvutit. Una ukiut arfinillit matuma siorna ammarneqartutooq oqaluuserineqarluni aallartinnikuuvoq, sioqqullugu paasisaqarnikuuit? Tassa uuma oqallinnerup qulaajarneqarnera aallartippoq ila 2019-imi Sermitsiami allaaserineqarmat. Tusagassiuuteqarfiup Sermitsiaq AG-p ingerlataanit allaaserineqaqqaarpoq arnat aaqqissuussaasumik spiralersorneqartarsimasut. Kisianni taanna sioqqullugu naamik tusagaqarnikuunngilanga. Aamma nalunaarusiami eqqartorneqartoq inunngortartut amerleriarujussuarsimanerat taanna soorlu uagut taamanikkut 60 qeqqani inunngortuusugut eqqarsaatigaluta ilisarnartoqarpoq. Ila assersuutigalugu meeqqat atuarfianni peqareerit klassimi ukioqqortussutsimiittut ila A-B-mut ilaatigut amerlasuutigut inissisimasarput. Uagut Ilulissani Atuarfik Mathias Stockimi atuartuunitsinni taamanikkut peqareerit 66-it klasseqatigiiaat A-minngaanniit F-imut killippugut. Tassa taama inunngortartut taama amerlatigipput. Taavalu aamma nalunaarusiami ila oqaatigineqarpoq inunngortartut taama amerlatigiinnarsimasuuppata allannguisoqarani allaat 1990-imi nunatsinni innuttaasut 91.000-it angusimasinnaagaluaraat. Tassa nalunaarusiaq quppernernik 300-nik sinnerlugit qupperneqarpoq. Nalunngilara tamaat atuarnikuunngilat, kisianni suut tupaallaatigivigit? Tassa kamanaagusunnartoqarpoq, aamma qularnanngilaq atuartut arlallit taamatut misigisimassasut. Soorlu ila inuusuttuaqqat meeqqat taamatut oqaannaraanni meeqqat ilanngullugit 12 tikillugit aamma ukiullit ilanngullugit spiralersuiffigineqarsimammata, taamaattumik tamakkua atuarlugit assut mamiatsantut arlaqarsimassapput, una nalunaarusiaq kikkunnit tamanit atuarneqarsinnaalernikuugami. Tassa oqaatigisinnaavarput aku minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata pisortatigoortumik utoqqatserneq aallartissappat. Noah Mølgaard, Mette Frederiksenip qanoq oqalugiassanersoq takorloorsinnaavarput? Tassami una utoqqatserneq pingaarnertut siunertaavoq. Taava ullut kingulliit tusagassiuutitigut saqqummiunneqarpoq una saammaaseqatigiinnissaq siunertarinerullugu aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqarnissaa. Taanna Danmarkimi naalakkersuisuninngaanniit siunniunneqartoq. Taanna saqqummiuteqqikkumaarnera pissanganarpoq, aamma ila spiralersuisimanerup saniatigut aamma Danmarkip nunatta tungaanut iliuuserisarsimasai assigiinngitsut maannakkut saqqummillattaammata. Taamaattumik una ullut kingulliit Mette Frederiksen saqqummiuppaa saammaaseqatigiinnissamut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqassasoq. Takussavarput taanna qeqqilerneqaqqikkumaarnersoq. Aammalu taarsiinissamik, taarsiiffiginninnissamik oqaaseqarumaarnersoq taanna suli Danmarkip tungaaniit tusannginnatsigu. Tassa tassuugu Katuami toqqaannartumik aallakaatitsilissaagut tungaanut. Tassa aamma Jens Frederik Nielsen oqalugiartussaavoq. Naatsukullammik qanoq naatsorsuuteqassuugut tassani? Tassa taanna utoqqatserneq ulloq taanna pimmat imatut najuttoqartitsinngikkaluarluni, taamani aamma maani toqqaannartumik KNR TV-mi aallakaatitsivugut, taava taamani politikkikkut ataqatigiissaarnermut ataatsimiititaliaq Qaqortumi ataatsimiittoq Jens Frederik Nielsen toqqaannartumik taamani oqaloqatigivarput. Taamani Taamanili Jens Frederik Nielsenip oqaatigivaa una taarsiiffiginninnissaq nunatta oqartussaanerata kingorna pisimasut eqqarsaatigalugit taanna Naalakkersuisuninngaanniit piareersarneqartoq, naluarput taanna sumorpiaq killinnersoq. Aap. Tassa Katuamut nuuginnassaagut, tassami Katuami toqqaannartumik utoqqatserneq aallakaatilerparput. Katuamut nuuginnariarta. Erinarsoqatigiit uummatip nipaanut aallarniinerannut qujanaq. Tamassi tikilluaritsi Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip ministeriunerullu Mette Frederiksenip akuersititseqqaarnani naartunaveersaasersuisima Jens Frederik Nielsen og statsministeren Mette Frederiksen til de kvinder, der ufrivilligt har fået opsat spiral. Jeg vil gerne lægge ud med at sige, at fra arrangørernes side og de kvinder, der har fået lagt spiral op, og også fra spiralsagens arbejdsgruppe, ønsker, at denne begivenhed bliver afholdt på en pæn og ordentlig måde. Det vil vi gerne opfordre til. Og dem, der ikke har mulighed for at deltage her i Kulturhuset Katuaq, dem byder jeg også velkommen, da de har mulighed for at lytte med via radio og tv. Og dem, der ikke har mulighed for at være her i dag, de er også i vores tanker. Jeg skal nævne, at den her begivenhed bliver afholdt på grønlandsk, og der er mulighed for tolkning, og man kan også lytte til den danske tolkning på KNR's TV2. Arrangementet vil blive afholdt på grønlandsk. Der er simultantolkning til dansk til dem, der har behov for det. Med hensyn til tv kan man følge arrangement på dansk på KNR kanal 2. Aamma eqqaalaarusuppara. Jeg vil også nævne, at hvis man har behov for at snakke med nogen, så er der nogen, der står klar her i salen. Hvis man befinder sig i Grønland, så kan man ringe til Tusaannga på 80 11 80 eller ved at sms'e til 1899. Hvis man opholder sig i Danmark, så kan man ringe til Falck på 70 10 20 12. Og hvis man ringer til Falck, så har man mulighed for at snakke via tolk. Pisut aallartillugit erinarsoqatigiit uummatip nipaa ingiortigalugit. Og vi starter den her begivenhed ved at synge en fællessang sammen med sangkoret Uummatip Nipaa. Vi synger nationalsangen Nunarput Utoqqarsuanngoravit. I bedes rejse jer. Naalakkersuisoqatigiinnitsinnut Uummatip nipaanullu qujanaq. Eqqaasitsissutigilaassavara kajumissaarutigilaarlugu ilissinnut mobiilissi. Jeg vil gerne lige bede jer om at sætte jeres mobiler på lydløs. Det vil være meget rart. Maanna guitarimik ingiortilerlutik. Nu skal vi så lytte til guitar og skønsang. Pipaluk aamma Johannes Berthelsen. Det er ved Pipaluk og Johannes Berthelsen, og de skal bruge Kassuttoq. Værsgo, Pipaluk og Johannes. Tunngasoqalaartoq taamaattumik taamatut piareerniartoqarnerani atortorussaarutit aamma ikeqqeqqaarneqartussaammata. Taamatut piareertoqarnissaata tungaanut maani aallakaatitsivimminngaanniit tassa uagut ingerlagallalaassaagut, tassa neriuppugut erniinnaralaannguaq Katuami atortorussaarutit aamma piareereersut aamma aaqqissuussaq una ingerlaqqissinnaalerumaartoq. Noah Mølgaard, tassa oqaatigisinnaavarput assit takuagut attortinnanngitsuunngilaq, ininnik ininnik ulikkaarpoq, tupinnanngitsumillu aamma attortisimasoqarpoq. Arnat uku pineqartut amerlapput, qanormita taakku misigisimassappat? Tassa taakkununnga ulloq imaannaanngitsorujussuuvoq una taamatut spiralilersuisimaneq pillugu aamma naalagaaffiup taarsiissuteqarnissaa pillugu suliaq ingerlanikuugami taavalu ullumikkut killiffimmut ingerlaniarnerminni assut tamaviaangaatsiarnikuupput ukua spiralersisimasut sinnerlugit suliniuteqartut taavalu aamma una ullumikkut pisup saniatigut suliaq alla ingerlagami tassalu eqqartuussilersuussilluni taamatut naalagaaffiup arnanut spiralersorneqarsimasunut taarsiissuteqarnissaa eqqartuussivigit aqqutigalugit suliamik ingerlatsisoqarpoq. Ilimagineqarpoq taanna eqqartuussineq 2027-mi piumaartoq. Tassami ulluliinerit ilaatigut allanngorsinnaasarput. Taamaattumik taakkua suliat marluk assigiinngitsuupput. Taamaakkaluartoq aallartippugut erinnat nuannersut atorneqarput. Soormita taamatut qiimmasumik aamma aallartitseqartoq? Tassami una Anguteeqqap Tønnes Kreutzmannip erinarsuusiai inuppassuarnut attuisarpoq. Taanna killitsisimanartarpoq. Aamma taallatigut isumalerujussuugami. Taavalu aamma Anguteeqqap nammineq nassuiarnikuuaa imaattoq. Taallap versimi kingullermi taanna inuttaata nalunngilara aamma assut isumaqartittaraa. Qujavunga pereersunut atortip taasimasunut. Taava kisianni aamma kingumut qiviarsinnarluni siumut qiviarluni taanna erinnap taamaasinera ila naggaseramiuk qujavunga pisussanut atortitaajumaartunut. Taamaattumik aamma kingumut qiviarluni siumut qiviarnerummat. Taamaattumik taanna aamma inuppassuarnit killitsissutigineqartarpoq. Tupinnanngitsumik. Suu. Aamma takusinnaavarput inuit soqutiginnipput. Aamma tungaanut takuneqarsinnaavarput Facebookini assigisaanilu inuit uunga pisussamut soqutiginnipput. Arnat uku amerlaqimmata illoqarfiit nunaqarfiillu uani tamarmi nuna tamaat pineqarmat. Una eqqarsaatigissagitsigu oqaluttuarisaanermut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa ulluinnarsiutaanngitsorujussuuvoq taamatut statsministerip kiisalu naalakkersuisut siulittaasuata ataatsikkut utoqqatsertarnerat. Taamaattumik taanna pisoq immikkuullarissorujussuuvoq, taamaattumillu aamma persuarsiorfigineqarluni ullumikkut ulloq pivoq. Aamma takusinnaavarput inuit qaaqqusat uku ilaa issiagamik taavalu aamma inuit allat tusarnaariarsinnaasut ikani paarlersuarmi. Aap. Katuamut uteqqissaagut, tassa pisoq Katuami malinnaaffiillugu aallarteqqippugut. Ipalummut Johansimut qujavugut. Oqalugiarnerit nangeqqinnginneranni imaluunniit oqalugiarnernut ingerlaqqinngillat. Vi går videre til talerne, så skal jeg lige sige, at til dem, der har behov for at snakke med nogen, så har vi nogen, der står klar her. Og hvis man befinder sig i Grønland, så kan man ringe til 80 11 80 til Tusanga eller sms til 1899. Hvis man opholder sig i Danmark, så står Falck klar på 70 10 20 12, og hvis man snakker med nogen via Falck, så er der mulighed for at snakke via tolk. Vi starter med talerne nu, og jeg skal byde formanden for Naalakkersuisut, Jens Frederik Nielsen, velkommen. Ikumo. Akuerisassaanngitsoq pillugu maanna najuuppugut. Vi er samlet her i dag over noget uacceptabelt. Utoqqatsernermi isumaqanngilaq taava akuerigipput. En undskyldning er ikke ensbetydende med, at vi accepterer, hvad der er sket. Vi er her i dag, fordi vi ikke accepterer, hvad der er sket. Maani najuuttusi, arnat pineqartusi, tikilluaritsi. Velkommen, I kvinder, der er mødt op her i dag, for hvis skyld vi er samlet. Mine tanker går ud til de berørte kvinder, som ikke har mulighed for at deltage her i Nuuk. Og jeg håber, at I har mulighed for at følge med på anden vis. De kvinder, der ikke længere er iblandt os, bærer jeg også i mine tanker. Og også velkommen til jer, der er i familie med de berørte. Trøstesløshed, sorg, afmagt, vrede, skepsis, smerte, hjælpeløshed, mismod, håbløshed, gråd, forvirring, nedtrykthed, formålsløshed, påførelse af sorg, skam, pine, tilbagevendende mørke tanker, tristhed, fortvivlelse, meningsløshed. Det forestiller jeg mig, at I alle blandt andet har været igennem. Realiteten er, Aperineqarnasi. I blev ikke spurgt. Akiuussinnaatitaanasi. I fik ikke lov at sige fra. Oqaasissaqartitaanasi. I havde ikke mulighed for at sige noget overhovedet. Immikkoortitaallusi. I blev diskrimineret. Isumasiorneqarasi. I blev ikke taget i samråd. Tusaaneqarnasi. I blev ikke hørt. Isigineqarnasi. I blev ikke set. Qulaaniit aalajangiiffigineqarsimavusi. Der blev besluttet noget hen over hovedet på jer, som har haft en kæmpe indvirkning på resten af jeres liv. Killissamik qaangiiffigineqarsimanersi tujorminarpoq. Det er sørgeligt, at jeres grænser blev overtrådt, og det skulle ikke være sket. Inuk nammineq timiminik. En person har ret til at bestemme over sin egen krop. Nammineq ilissi timersi. Jeres krop er jeres egen. I bestemmer selv over den og træffer selv beslutninger om den. Taamatullu timi tarnerlu. Og krop og sjæl hænger sammen, så en kropslig handling har også en sjælelig effekt. Og det er de sjælelige og kropslige effekter, som har sat deres aftryk på jeres liv, også til den dag i dag. Ilaatigut nalinginnaasumik takorloorneqartartut. De almindelige forventninger, man har, og hele meningen med livet, det er at få barn, nammineq kinguaaqalerneq, efterkommere, namminerminik skabe liv. Ajornarsimalluni. Det har været svært. Taamaasilluni ilassinnut. For nogle af jer har det betydet, at man aldrig blev mor for sit eget afkom. Eller at man har haft svært ved at få barn. Det er en af de ting i livet, som gør allermest ondt. At få sat begrænsninger i livet. Og det har også gået negativt ud over partnerne til de berørte, som ellers gerne ville være fædre. Tujorminartumik sunniuteqarnerluppoq. Maaniippugut ataqqinnittumik. Vi er samlet her i dag for at give en respektfuld undskyldning. Det, at I uden samtykke er udsat for svangerskabsforebyggende tiltag, er et af de mørkeste og mest smertefulde kapitler i vores historie. Det er med forståelse og sympati for jeres vilkår, at jeg står foran jer her med ydmyghed. Pisimasut allanngortissinnaanagit inissisimavagut. Vi kan ikke ændre på det, der er sket, men vi er fast besluttet på, at der må tages ansvar for de sande historier og de forhold, der er kommet frem i lyset på baggrund af undersøgelsen. I dag tager vi på vegne af Naalakkersuisut og den danske regering officielt ansvar for de grønlandske piger og kvinder, som blev udsat for ufrivillig svangerskabsforebyggelse. Man har tiet om, hvad som er sket i mange år. Jeg vil gerne sige tak til jer for at fortælle åbent om jeres følelser og jeres erindringer fra dengang. Der er måske også nogle blandt os, som ikke endnu har fortalt deres historier, men som gør det, når tiden er inde. Jeg ved, at det er svært at berette om ting, der er sket. At fortælle om ens sorg på sjælen kan bringe mange følelser til overfladen. Og jeg vil gerne takke jer igen for den styrke, I viser ved at deltage her. Utoqqatsernerup aatsaat pinera kingusinneqarsinnaavoq. Man kan godt synes, at det er for sent, at der først kommer en undskyldning nu. Men jeg vil gerne understrege, at der bliver taget ansvar, og at der bliver erkendt et ansvar. Aamma Danmark. Også fra Danmark. Pisimasut allanngortissinnaaneq ilisimavarput. Vi ved, at vi ikke kan ændre på det forgangne. Ikeq qamaniittoq imaaliallaannaq. Man kan ikke uden videre hele de sår, der er blevet påført. Alloriaqqinnissarli. Men det er op til os alle sammen at tage de næste skridt. Aamma tapersersuinerput maani. Og det, at vi er samlet her, er også et udtryk for vores støtte og samhørighed. Ullumi aamma eqqarsaatinniipput. Vi bærer dem, der også ufrivilligt har fået isat spiralen, som ikke længere er iblandt os i vores tanker. Qamannga pisumi aamma taakkua pineqarput. Jeg har den dybeste medfølelse for de berørte. Utoqqatserneq. Undskyld. Oqaaseq annikikkaluassusia. Et lille ord, som bærer stor mening, akuerineqaruni, hvis man kan acceptere undskyldningen. Peqqinnissaqarfiup nunatsinnit akisussaaffigineqalernerat. På vegne af Naalakkersuisut siger jeg undskyld til de unge kvinder, for hvem denne uacceptable praksis er blevet videreført, efter at sundhedsområdet blev hjemtaget. Naalakkersuisut sinnerlugit utoqqatserpunga. Arnat pineqartut ilaqutaasullu. Jeg føler med de berørte kvinder og deres familier, som er blevet sat i en så sørgelig position. Naak oqaaseq annikikkaluartoq. Det er et enkelt ord, som vi alle ved betyder meget. Maanilu ataatsimoornitsinni. Jeg regner med, som vi er samlet her, at det, der er sket, aldrig vil ske igen. Til sidst vil jeg gerne sige tak til Spiralsagens arbejdsgruppe for deres indsats. Jeg vil gerne takke jer for jeres indsats. Aammalu ullumikkut. Og tak for jeres bidrag til dagens arrangement. Qujaffigerusuppakka. Eqqugaasimasut Naalakkersuisut sinnerlugit utoqqatseqqippunga. Jeg vil gerne undskylde igen på vegne af Naalakkersuisut for de berørte og ønsker jer alt det bedste i fremtiden. Og vi står klar til at hjælpe i jeres heling. Ajunnginnerpaamik kissaassillunga. Jeg ønsker jer alt det bedste. Qujanaq. Tak. Naalakkersuisut siulittaasuannut qujanaq. Vi siger tak til formanden for Naalakkersuisut. Nu fortsætter vi talerne og skal byde velkommen til den danske statsminister, Mette Frederiksen. Værsgo. Kære alle sammen. Asasakka tamassi. I dag er en særlig dag, Ullumikkut ulloq immikkuullarissuuvoq. Hvor vi skal sætte ord på et svigt, ilaginnaaneq, der fik kalaallinut niviarsiaqqanut arnanullu annertuumik kinguneqartitsisimasoq oqaasertalissavarput. Stadig i dag. Eqqugaasut ilai ullumikkut maani najuuppusi. Og nogle ser med hjemmefra. Ilai peerussimapput. Men I er alle blandt de tusindvis af grønlandske piger og kvinder, der fra Kalaallit niviarsiaqqat arnallu 1960-ikkut kingornalu spiralilersorneqarsimasut tuusintilikkuutaat ilagaasi. Amerlasuut piumassuserinngisassinnik. Naja Lyberth, spiralilerneqaravit 14-iinnarnik ukioqarputit. Spirali arnanut ernisimasunut atugassatut ilusilersorneqarsimasoq. Oqaluttuarnikuuvutit soorlu savinnik ilunniittoqartoq. Naalagaaffiup niviarsiaraasutsit arsaarinnissutigigaa. Naak niviarsiaqqat klassinniittut tulleriiaarlutik nakorsamut aggersarneqartut takugaluarlugit tamatumali avitseqatigiissutiginissaa kanngusuutigisimallaarsimavarsi. Hedvig Frederiksen, kollegiami ningiusup nakorsamukartissimagaatit oqaluttuarputit. Utaqqisarfimmi niviarsiaqqat ataasiakkaarlutik qiallutik anisut takuatit. Ersillutit oqaluttuarputit qanoq pisoqarnissaa ilisimannginnakku. Nakorsami nalaffissiami pisoq puigorniarsarisimavat. Unnukkulli inersuarmi sinittarfimmi nipangernerujussuaq eqqaamavat. Anniarnerillu sakkortuut ukiuni arlalippassuarni atorpatit maanna ukiut 50-it sinnerlugit qaangiuttut. Suli oqaluuserinissaa ajornakusoorpoq paasisinnaalluarpara. Taamaakkaluartoq oqaluttuassartaanik avitseqatigigatsigut qujanaq. Ilisimannittutut nassuiaat pingaaruteqarpoq. Til mig. For jeg ved godt, hvad for en smerte der er i bare at skulle fortælle. Paasisinnaavara anniarnersi qanormi. Pingajorsi Elisa Christiansen eqqortumik apeqquteqarnikuuvoq. Peqqinnissaqarfimmi oqartussat sumiikkamik, naalagaaffik sumiikkamik. Tassa piviusoq imaappoq: Inuiaqatigiit ilissinnut illerisussagaluartut ajortumik pivaasi. Arlaliullusi oqaluttuaraarsi anniaat inuunersi tamaat nammattarisimallugu pisuusutut aamma kanngusulluni misigisimaneq. Inunnut allanut tatiginninnersi annaasimallugu. Amerlasuut timikkut tarnikkullu ajoquserneqarsimallusi inuuvusi. Ilaqarpusi qitornartaarsinnaajunnaavissimasunik. Taama alianartigisumik allamik takorluuisinnaanngingajappunga. Taamanikkut ilissinniit assaarinnittulaassamasoq inuunermut tunngaviliilluinnarpugut. Tamannalu kialluunniit ataasiinnalluunniit niviarsiaqqanut imaluunniit arnanut assaarinnissutigisussaanngilaa. Tassa nammineq timimut aalajangiisinnaanermut pisinnaatitaaffik. Tassanilu imminut annertuumik assortuuttoqarpoq. Naartunaveersaatit amerlanersatsinnut kiffaanngissusermut takussutissaapput. Pingaartumik uatsinnut arnanut. Kissaatiginngisamik naartulernissat pinaveersaartinnissaanut periarfissaq. Ilassinnut taarsiullugu kiffaanngissuseqannginnermik misigititsineqarpoq. Taamatut pineqarnersi eqqunngitsuliorneruvoq. Aaqqissuussaanikkut immikkoortitsineruvoq. Kalaaliunersi pissutigalugu eqqunngitsuliorneruvoq. Inuit ilaat immaqa aperissapput: Sooq ukiut 50-it sinnerlugit matuma siornatigut pisumut utoqqassagami? Nalunngilara utoqqatserneq allanngortitsisinnaanngitsoq. Taannalu aamma anniaat peeriarsinnaanngilara. Nalunngilaralu aamma tamanna utertissinnaanagu. Neriuppungali aqqusaarsimasarsi nassuerutiginninnera akisussaaffimmillu tigusinninnerput akuerissagissi. Arlallit sorsuuteqarsimapput aammalu tigusinissarput aalajangersimavarput. Tamannalu massakkut spiralimut ililersuineq akisussaaffigiguarput. Nalunngilarput tamanna ataatsimut oqaluttuarisaanitsinni allanik oqaluttuanik imaqarpoq. Ullumikkut ilissinnut eqqugaasimasunut utoqqatserpugut. Oqaluttuarisaanermik pisut kusananngitsut toqqorterneqassanngillat. Akerlianik pisoqassaaq. Oqaluttuarisaanerput ataatsimeerupparput ajunngitsumik ajortunilu. Pisimasut nuanninngitsut ammaffigisinnaanngikkutsigit immitsunik naligiimmik aamma atukkanik pitsaasunik kissaateqarnerput angusinnaanngikkipput isumaqarpunga. Taamaattumik ullumikkut oqatsernerput qanga pisimasunut taamaallaat tunnganngilaq. Ullumikkut pisunut tunngavoq. ataatsimoorluta siunissatsinni akornatsinnilu tatigeqatigiinnissatsinnut. Ullumikkut maani peqatigiinnitsinni Jens Frederik uangalu ataatsimut neriorsuuteqarpugut. Peqatigiilluta piffiit nutaat sulissutigissavagut ataqqinninnerusumik, naligiinnerusumik ataatsimoorfeqarnerulluta. Ilissi pillusi aamma kinguaariinut tulliuttunut. Qangaanerusoq kalaallisut oqariartaaseqartoqarpoq aliortukkat oqaatiginngisat alliartuinnartartut. Ukiuni amerlavallaani pisut isiginngitsuusaarsimavagut. Isiginngitsuusaarunnaarpugut. Asasakka arnat, asasakka ilaqutariit, asasara Kalaallit Nunaat ullumikkut oqaatigisarsa eqqortoq ataasiinnaavoq. Utoqqatserpunga. Kalaaliunersoq pissutigalugu eqqunngitsumik pineqarsimasunnut utoqqatserpunga. Arsaarinnissutigineqarsimasumut utoqqatserpunga. Tamatumalu kinguneranik anniarnissinnut Danmarki sinnerlugu utoqqatserpunga. Ministeriunermut qujanaq. Statsministeren. Maanna pineqartuni tassa akuersitinneqaqqaaratik naartunaveersaasersugaasunit oqalugiartoqassaaq. Nu kommer der så en tale fra en af de berørte kvinder. 1992 sioqqullugu pineqartut sinnerlugit oqalugiartussaq Naja Lyberth. Oqaatigilaassavara Najap oqalugiarnerani aqutsisoqatigiit nikorfaqataassammata. Holder en tale på vegne af dem, som har fået oplagt spiral forud for 1992. Og jeg vil meddele, at under Najas tale, så vil styregruppen stå op i solidaritet. Qujanaq. Hov, nipitoq. Tak. Qujanaq ministeriun Mette Frederiksen. Tak, statsminister Mette Frederiksen, for din undskyldning til os grønlandske kvinder, som i perioden mellem 1966 til 1992 blev pålagt svangerskabspræventioner uden samtykke, især vedrørende spiralsagen. Jeg kommer tilbage til dig, Mette Frederiksen. Først vil jeg lige takke mine medsøstre. Siullertut eqqugaasoqatinnut qujaqqaalaarusuppunga. For det første vil jeg gerne takke mine medsøstre. Ved min side står nogle af dem, som jeg arbejder sammen med i styregruppen, der har arbejdet for vores stævningssag. Jeg takker for, at jeg kan stå her og holde tale til statsminister Mette Frederiksens undskyldning på vegne af jer, som er til stede her i salen, jer, som følger med via tv, og dem, som ikke har mulighed for at følge med. Minnerunngitsumik utoqqartagut. Ikke mindst på vegne af vores ældste ærede medsøstre, den ældste af os, der har indgivet stævning ved retten, som fylder 86 år i år, er til stede her i Katuaq. Hun er særligt inviteret her til Nuuk. Vi under vores ældste medsøstre, som er tæt på 90 år, at opleve at få en undskyldning, inden de går bort. Og mange tak for, at du kan være til stede her på vegne af vores ældste medsøstre, som ikke kan være til stede. Og jeg takker mine medsøstre for, at vi har kæmpet sammen, indtil vi får en undskyldning. Vi kan endelig sænke vores skuldre. Det næste bliver at sikre, at vi får erstatning. Arnarpassuugut eqqugaasimasut. Vi er mange kvinder og medsøstre, som har kæmpet hårdt for at få en bekendelse. Vi startede i 2019 med at træde frem i samarbejde med de første medier. Især har vi kæmpet hårdt efter offentliggørelsen af DR's podcastserie Spiralkampagnen i maj 2022. Stor tak til journalisterne Celine Klint og Anne Pilegaard Petersen for deres store arbejde. Ukiut pingasut affarlu spiralilersisimasut. Vi er mange, som har samarbejdet i 3,5 år via Facebook-gruppen, for os, der har fået opsat spiral uden samtykke. Og det har nu betalt sig. Og vedrørende kvinder, som er blevet interviewet i undersøgelsen, har man erkendt, at vi er blevet behandlet uretmæssigt. Hvis vi skal komme videre, er undskyldningen afgørende vigtig. Staten har nu understreget, at vi er ligeværdige sjæle inden for rigsfællesskabet. Og det bliver understreget, at vi burde have været beskyttet af menneskerettighederne hele vejen igennem. Undskyldningen er også vigtig for vores mænd, for mændene har også været ramt, når partneren ikke kan få børn. Og ikke mindst er undskyldningen vigtig for alle grønlændere, fordi det, der skete, har ramt hele samfundet. Og det er sørgeligt, at de børn, som skulle videreføre samfundet, ikke blev født. Mette Frederiksen, ministeriuneq. Statsminister Mette Frederiksen, din undskyldning er vigtig for os og er en lettelse. Især for os, der er blevet ramt, betyder det meget, at staten i dag indrømmer, at det, som staten har gennemført imod os, er en alvorlig og uacceptabel fejl. Kukkunerusorlu ingerlanneqarsimammat. Ministeriuneq Mette Frederiksen. Statsminister Mette Frederiksen. Jeg vil gerne takke dig for, at du modigt tager ansvar og siger undskyld på vegne af staten vedrørende anvendelse af svangerskabspræventioner uden samtykke. Undskyldningen giver også plads til at bearbejde de ubearbejdede fysiske og psykiske traumer, som vi har lidt. Først nu bliver der plads til at bearbejde de ubearbejdede følelser af sorg, vrede, forargelse og andre traumer, vi har lidt. Disse forskellige reaktioner, vi har, skal vi kærligt have plads til. Det er meget naturligt, at disse reaktioner først nu kommer til overfladen. Vi skal alle give plads til dem uden modstand og bearbejde dem med et ønske om kærlighed og lys. Jeg håber, at medsøstrene, som ikke har fået mulighed fra det offentlige for at bearbejde deres oplevelser, nu vil gives denne mulighed. Især håber jeg, at vores medsøstre, som bor i Danmark, får tilbudt mulighed for dybere traumebehandling. Det er ikke nok at få tilbudt to samtaler, hvis man skal arbejde i dybden med traumer. Suliniaqatigiinnitsinni spiralilersugaasimasuni. Vi har i nuværende og tidligere styregrupper for Spiralgruppen banet vejen for vores medsøstre i samarbejde med vores medlemmer i Facebook-gruppen. Aqqutissiuinikuuvugut eqqugaasoqatitsinnut. Sumut Hvor skal de henvende sig med deres traumer, hvis de skal have hjælp? Hvordan skal de rapportere til landslægen? Og hvad skal de gøre, hvis de vil være med til stævning ved retten? Nammineq aamma nammineq eqqugaanikuulluni. Det har været utroligt udfordrende at være den, der baner vejen gennem årene. Især når man også selv er en af medsøstrene og kæmper med egne sundhedsmæssige udfordringer. Ansvaret for at bane vejen, som vi har båret indtil nu, ønsker vi at give videre til de ansvarlige myndigheder, så vi kan få lov at bruge vores kræfter på at bearbejde vores psykiske sorg i fred og også nyde vores ældre år i fred og ro. Pisariaqartipparput massakkut taanna Vi har brug for, at denne bold, som vi har båret, nu overtages af de ansvarlige myndigheder. Især af dem, der kan levere svar på de mange spørgsmål fra medsøstre, for eksempel om, hvor de skal henvende sig. Hvor skal de henvende sig, hvis de vil have hjælp til deres psykiske traumer? Hvor skal de henvende sig med fysiske traumer? Og hvor skal man henvende sig som partner eller som barn til en medsøster? Det er for eksempel de her ting, som vi har haft til opgave i Spiralgruppen. Ministeriuna Mette Frederiksen. Statsminister Mette Frederiksen. Vi vil gerne takke for, at der er blevet gennemført en udredning. Men staten har ikke ønsket at inkludere en udredning om vores menneskerettigheder som en del af den udredning, der blev lavet om svangerskabsprævention. Aamma angajoqqaagut. Vi har også undret os over, at vores forældre, som havde myndigheden over os, og som skulle have givet samtykke, da vi som unge piger blev påtvunget spiral eller anden svangerskabsprævention, ikke er blevet inkluderet i udredningen. Vi kan sige, at vi har gennemført en udredning gennem vores advokat og jurister fra Institut for Menneskerettigheder. Hvor vi har fået klarlagt, hvilke af vores rettigheder, der er blevet overskredet af staten. Og kæmpe stor tak til dem for deres hjælp. Suleqarpoq. Suli kiisami nipperput tusaaneqarsinnaammat naammagittaqqaalaassaasi. Vi har endelig mulighed for at snakke, så I må endelig lige give os lidt tid til at få sagt vores ord. Spiralilersisimasuusugut eqqartuussivimmut tunniussisut. Det er tydeligt, at de her rettigheder er blevet overtrådt for os, for os, der fik opsat spiral, der har indgivet stævning. Vores rettighed i forhold til ikke at blive udsat for fysisk og psykisk tortur. Vores rettighed i forhold til at have familie uden indgreb fra offentlig myndighed, altså forstået på den måde, vores ret til at føde børn, også vores rettighed i forhold til ikke at blive diskrimineret. Det er meget tankevækkende, hvor mange af de 143 kvinder, der har stævnet ved retten, som er blevet fysisk skadet, især i forhold til deres beskadigede evne til at få børn. Ingammik timikkut innarligaanerput peqqutaarpasippoq spirali arnanut. Og det lader især til at være på grund af, at spiraler, der er beregnet til kvinder, der har født, er blevet anvendt på piger helt ned til 12 år. Atorneqarsimanera. Arnani 143-usuni. For en tredjedel af de 143 kvinder, det vil sige 52 kvinder, har ikke kunnet få børn til den dag i dag. Arnani 143-ni sisamat. En fjerdedel af de 143 kvinder, det vil sige 33 kvinder, har fået fjernet deres livmoder. Arnani 143-ni affaata. Lidt over halvdelen af de 143 kvinder, det vil sige 74 kvinder, har fået beskadiget deres æggestokke. Arnani 143-ni 112. 112 af de 143 kvinder har haft gentagne underlivsbetændelser, efter de fik opsat spiral. Arnani 143-ni tamarmik. Alle 143 kvinder oplever stadig psykiske traumer som følge af spiralopsættelsen. Ministeriuneq Mette Frederiksen. Jeg vender tilbage til dig nu, statsminister Mette Frederiksen. Arnaavutit. Du er en kvinde, ligesom os. Nalunngilat illiarput. Du ved, at vores livmoder er hellig og aldrig må krænkes. Nalusatsinnilluunniit Og som heller ikke må behandles respektløst uden vores viden. Nunarsuarmi naalagaaffimmik nakorsamillu. Og som slet ikke må udsættes for krænkelse af en stat eller en læge. Ministeriuneq Mette Frederiksen. Statsminister Mette Frederiksen. Jeg håber, at den undskyldning, staten Danmark giver os for anvendelse af svangerskabsprævention uden samtykke, vil danne præcedens for andre lande. Nunarsuatsinnimi kisiartaanngilagut. For vi er ikke de eneste på jorden, som har været udsat for dette. Allat ingammik nunat. Mange kvinder, især fra oprindelige folk, har været udsat for lignende oplevelser fra 1930'erne og helt op til omkring år 2000. Mange, som blev påtvunget svangerskabsprævention uden samtykke eller tvangssterilisation. Pineqartut ilaannaat eqqaassavakka. Jeg vil nævne nogle af dem. I USA har man tvangssteriliseret indianske kvinder. Kvinder fra Latinamerika fik givet svangerskabsprævention i USA uden samtykke. I Skandinavien har man også foretaget tvangsterilisationer blandt samiske kvinder. Australiami aamma inuit inoqqaavisat. I Australien har man også foretaget tvangssterilisationer blandt aboriginske kvinder. Perumi inuit inoqqaavisat arnartaannik. I Peru har man tvangssteriliseret kvinder blandt det oprindelige folk. I Canada har man også tvangssteriliseret op mod 12.000 kvinder hos oprindelige folk og blandede folk. Neriuppunga nunarsiormioqatigut. Jeg håber, at vores medsøstre globalt, som har gennemgået lignende oplevelser, vil få de samme indrømmelser og undskyldninger fra myndighederne, som vi nu har modtaget. Ikke mindst håber jeg, at der både i rigsfællesskabet og globalt vil blive gennemført stramninger af lovgivning, så præventionsmidler og tvangsterilisationer kun kan anvendes med helt klart samtykke. Atorneqartassasut. Arnaqaterpassuakka sinnerlugu. På vegne af mine mange medsøstre, tak for jeres opmærksomhed. Hej. Jeg hedder Erla. Erlamik ateqarpunga. Opvokset i Nuuk. Jeg er halv grønlænder, halv færing. Peroriartorpunga, affarmi kalaaliuvunga, savalimmiummiullungalu. Jeg står her i dag som en af os, der blev tvunget til at få en spiral. Ullumi najuuppunga, akuersiseqqaarnanga spiralilersinneqarnikuusimasuni ilaagama. 13-iinnarnik ukioqarpunga. Min overgang til voksenlivet Inersimasunngorniarnera nammineq piginngilara. Af et system, der ikke så mig som et barn. Undskyld, der ikke så mig som et barn, men som et tal i en politik. Meeqqatut isigineqarnanga kisitsisaannaanikuuvunga, taannalu paasisinnaanikuunngilara. Ministeriuneq Mette Frederiksen, Mette Frederiksen, asasakka naalakkersuisut, siulittaasua Jens Frederik. De år, hvor jeg skulle lære min krop at kende, Ukuiuni taakkunani timinnik ilinniarnissara toqqissisimallunga, anniarnermik, aseruunnermik, pilatsinnermik kingunneqarpoq. Spiralimi. Jeg fik ingen forklaring, og jeg fik ingen mulighed for at sige nej. Nassuiaanneqanngilanga itigartitsisinnaanikuunangalu. Naalagaaffik inuuninniilerpoq, paasinngisaannanillu iliuuseqalerluni. Angajoqqaama uangalu nammineq akuersiseqqaarnata. Aaqqissuussaaneq taannaavoq tassa. Kisitsisut tunuani, politikkit tunuani, aalajangiinerni meeqqallu isiginiarneqarsimanngillat. Jeg tager den lige om igen, at bag tallene, bag politikken, bag beslutningerne stod der mennesker, børn, ligesom mig. Meeqqat, inuit. Min historie endte mirakuløst med, at jeg blev Uanga oqaluttuarisaanera Mor til to vidunderlige børn. Marlunnik meerartaarsinnaanermik periarfissiinikuuvoq. Arnalli arlallit tamanna periarfissarinikuunngilaat. Meerartaarusunnertik spiraliliinermik unitsinneqarpoq. Anniarneq taanna taartuuvoq. Iluatsinngitsoornerup kingunerani. Nammineq sinnerlunga kisima sassanngilanga. Taakkuli inuit ersinngitsut tusaaneqarsimanngitsut sinnerlugit maani sassarpunga, eqqortumillu utaqqisut sinnerlugit. Inunnut ataasiakkaanernut pinngilaq. Aaqqissuussaanermi aalajangiineruvoq. Tassa kalaallinik ikilisaanerummat Qallunaat Nunaanniit. Tassa immikkoortitsineq Vi står her i dag for at få respekt. Ikilisaanerlu. At staten tager ansvar for de Ullumikkut maani naalagaaffimmiit og for de kroppe, der er mærket for altid. Akisussaaffimmik tigusisoqarpoq. En undskyldning kan ikke slette smerten, men en undskyldning kan vise, at Danmark Ikiligaaneq og anerkender os og lover, Danmarkimiillu isigineqarneq skal udsættes for det, som inuutillutallu immaqaluunniit kingorna taamatut pisoqaqqittoqannginnissaa anguniarlugu. Naalagaaffik taama sakkortutigisumik Men også juridisk og menneskeligt. Innuttaasumik innarliisimappat akisussaaffeqarneq ileqqorissaarninngitsumik inatsisitigullu inuttullu taarsiiffigitinnerup ikerput manisitsinnaanngilaa. Inuusuttuunarput utertinnavianngilaa. Annaasavut ulloq manna tikillugu kinguneqartut qaangiutsinnavianngilai. Taarsiiffigitinnilli tigussaasumik ersersitsineruvoq, tassa naalagaaffiup oqaasiinnaanngitsumik iliuuserisimasaanik akisussaaffimmik tigusinera. En oprigtig tak til statsministeren Mette Frederiksen. Ministeriunerumut qujaqqikkusuppunga ullumikkut maani naapikkusummatigut oqaasianullu. Inuttut utoqqatsernerit tiguara. Jeg tror på, at ordene ikke står alene. Upperaara oqaasiinnaanngitsut kinguneqarumaartullu iliuuseqarnermik tarnikkut eqqissitsinermik uumatitsinnilu eqqortumik pineqarnissamik kinguneqartitsiumaartut. En tale. Skal lige finde den her. Oqalugiaatissaqarpunga. Først så vil jeg sige tak til vores arbejdsgruppe, styregruppen. Suleqatigiissitanut qujarusuppunga. Og jeg har flere tak, jeg gerne vil Aamma qujassutissaqarpunga, sige, men jeg vil starte med en Kisiat og rette, starte med en speciel person. Immikkut ittumut inummut qujassuteqarusuppunga. Tak til en person, hvis mod og vedholdenhed har været afgørende for, at vi står her. Sapiissusersuanut nukittunerarsuarnullu sassarsinnaatitaasimavugut. Naja. Kære Naja. Najannguaq. Din styrke har været urokkelig. Du har brudt stilheden, hvor ingen før turde tale. Sassarsinnaasimavutit. Du har talt på vegne af dem, der ikke kunne, og du har kæmpet for retfærdighed, hvor uret har fået lov til at herske alt for længe. Nissatsinnik sorsuutiginnissimallutit. Iliuutsivit spiralilersuinermut tunngasunik aallartitsiinnarani tamatsinnut neriulersitsisimapput. Tamattalu tusaaneqarnissatsinnik sapiissuseqartitsinissatsinnik periarfissiisimavutit. Arnarpassuarnut inuunerannik meerartaarsinnaasimasunut meerartaarsinnaanngitsunullu neriuuteqalersitsisimavutit. Inuup ataatsip sapiinnersaata suata tamanut nukissanik tunniussisinnaanera takutissimappat. Tamatsinnit Naja qujanaq. Tikkuinnarnak sorsuuteqaravit allanngortoqarsinnaaneralu takutillugu. Aajuna qujassutissara Tupilam Sanaaq, Dennis Michaelseniminngaanniit Sanaaq. Taanna taassuma takutippaa. En halv kvinde. Affarmik arnaq. Og foran saavanilu er det en hel kvinde. Arnaq iluitsoq. Så har vi ånden. Tarneq. Åndens hjælper. Tarnerup ikiortaa. Og så er der logo, som selvstyret de har med isbjørn. Naalakkersuisup ilisarnaataat nanoq. Det er en officiel grønlandsk nationalvåben. Kalaallit Nunaata qalipaataa. Og den symboliserer styrke. Taannalu nukittunermik takutitsisuuvoq. Ilinnut tamanna tunniukkusuppara. Så har jeg Aamma. Det sidste, jeg er ved at være færdig. Jeg vil gerne sige tak til advokat Mads Bramming. Advokatimut Mads Brammingimut qujarusuppunga. Du har bistået os juridisk og rejst krav om erstatning mod den danske stat. Taarsiiffigitsinnissarput pillugu sulissuteqarsimavutit, qujanarujussuaq. Og så vil jeg gerne sige tak til Aamma qujarusuppungga Naalakkersuisunut, Naalakkersuisut siulittaasuinilu Jens Frederik Nielsenimut, taavalu Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen. Tak for jeres støtte og samarbejde om en udredning. Suleqatigiillusi qulaajaasoqarnissaanik suliuniteqarsimagassi. Institut for Menneskerettigheder Danmark, som har kommenteret og vurderet sagen. Institut for Menneskerettighederne aamma qujarusuppunga, qujanaq suliamik oqaaseqaasiorsimagassi oqaluttuarisaanermullu inuillu pisinnaatitaaffiinik suliaqarnermut isumalerujussuusoq takutikparsi. Advokatsamfundimut, Drejers Fond, Danmarkimiittumut qujanaq, Danmarkip inatsisitigut arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsumik sulisinnaaneranut. Min bedste ven, Larsimut, min søster Annika og svoger Thomas, og ikke mindst ilaquttannullu anaanannullu meeqqannut ikinngutinnullu qujanaq. Qujanaq tapersersortuarassinga. Qujanaq. Qujanaq. Oqalugiartunut qujanaq. Maanna oqalugiarnerit naggaserlugit 1992 kingorna naartunaveersaat. Den sidste tale, der kommer nu, det er på vegne af dem, som har fået opsat spiral efter 1992. Jeg byder Emma Kuku velkommen. Siullermik qujanarpoq oqalugiarsinnaanersunga aperineqarnikuuvunga. For det første, tak for at give mig mulighed for at holde en tale. Pissanganikooqaanga taamak ammatigisumik. Jeg har været meget nervøs for at tale i et så offentligt forum på vegne af kvinder, der har fået opsat spiral uden samtykke eller kendskab hertil. Kisianni aamma pisut amiilaarnartunik taaneqarsinnaasut. Men endelig får hændelser, der kan kaldes for forfærdelige, italesættes, og det kan være svært, da dette ikke har været italesat så tydeligt gennem mange år. Naatsumik ilisaritilaassaanga. Jeg vil kort præsentere mig selv. Jeg hedder Emma Kuku og er 31 år gammel. Misiginikuusara ukiorpassuit anneriuaannarara. Jeg har besluttet at dele de ting, der har gjort ondt i hjertet, i håb om, at smerten vil aftage sig, når jeg får italesat det. Aaqqiimiumaartoq tusartikkusutannut tusartikkukku. 16-inik. Jeg var 16 år, da jeg fik en abort under narkose. Nalusannik spiralimik ikkussiffigineqarsimavunga angajoqqaakka. Og der fik jeg opsat en spiral, uden at jeg vidste det. Selv mine forældre fik ikke noget at vide. Ingen skrev om opsættelsen af spiralen i min journal. Gennem årene har jeg haft præmenstruationssmerter og har derfor gået til lægen. De har kigget på mine journaler, og der står der ikke noget om, at jeg har fået opsat spiral. Dermed har jeg haft spiral i 9 år, uden jeg vidste det, og som jeg slet ikke ville have. Jeg har haft lyst til at få børn, og jeg ved ikke, om det kommer til at lykkes. For da jeg fik undersøgt min livmoder 1. juli, fandt jeg ud af, at der var væske i den. Jeg håber selvfølgelig stadigvæk at få børn i fremtiden. Jeg ved, at mange kvinder i Grønland har oplevet lige så forfærdelige og ulykkelige ting. Qamani annernangaartumik Tujorminaqisumik inuunitsinni Vi er blevet påført en stor indre smerte og fortvivlelse, som vi aldrig kommer til at glemme. Og der er mange, som endda aldrig kommer til at kunne få børn. Derfor synes jeg, det er på tide og på sin plads at erkende de ting, der er foregået, og give en undskyldning. Jeg ville ellers ønske, at alle dem på kysten kunne være her i Katuaq. Men jeg håber, at undskyldningen kan lette vores byrde og hjælpe med at overkomme vreden, der altid blusser op. En undskyldning har en kæmpe stor betydning og værdi for os alle sammen. Jeg håber, at man stopper helt med at opsætte spiraler uden samtykke, for det er så forfærdeligt, at andre ikke bør opleve det. Og så vil jeg også gerne lige have lov til at sige, for det første, så føler jeg med jer, mine kære søstre. I, som også er blevet frataget jeres evne til at blive gravide. I er lige nu alle sammen i mit hjerte. Det er noget helt særligt, vi er kommet ud for. Det er voldsomt som menneske, som kvinde, at blive frataget sin identitet. Det er jo som, at vores kære børn, som skulle have været her, er blevet fjernet fra vores liv. Vi er blevet frataget de børn, børnebørn og oldebørn, vi ellers skulle have haft, og som vi ligesom alle andre drømte om at få. Og de kan ikke erstattes med penge. Der kan heller ikke sættes en værdi på dem. Vi er ikke som andre kvinder. Vi er meget tilbageholdende som folkefærd, og det runger i vores indre, at vi anses som tosser. At vi er udenforstående, fordi vi aldrig har fået børn, og stilles nærmest særskilt under familiesammenkomster. Levevilkår, som man ikke kan forholde sig til, hvis man via graviditet har fået sit eget barn. Vi kan ikke ligesom alle andre blive gravide ved samleje, så vi bruger andre midler, som lægehjælp og reagensglasbefrugtning. Og når vi gør det, så betaler vi selv rejse, mad, ophold, lægebehandling, som man altså har mange udgifter til, og som man bruger meget tid på og meget ferietid på at tage til læge. Man må gerne have i mente, hvor meget det koster, når man skal til at udregne erstatningsstørrelsen. Der er lidt lydudfald. Naatsorsuisoqassagaluarpat. Tassami ilaqarpugut arlaleriaraluarsimasut ikkussivigitinnikkut naartulerusuttunik. Iluatsissimanngisaannartunillu allarpassuillu Og der er også mange, for hvem det ikke er lykkedes at få barn. Man har også været nødt til at prøve andre veje ved at tage imod et barn og adoptere børn, og det må man også huske på her. Det er en sag for sig selv at prøve at adoptere et barn. Gældende lovgivning, at man efter loven stilles som plejeforælder, er helt uacceptabelt. Det er én ting at have lyst til at være plejeforælder for børn, der er blevet anbragt uden for hjemmet. Det er noget andet igen at tage et barn til sig, fordi man ikke selv kan blive gravid. Ens eget barn fra fødslen, en andens foster, som man ikke selv har haft i maven, som ikke kommer af ens eget kød og blod, er fuldstændigt anderledes end at få et barn. Den slags muligheder, de love, som gælder, de er slet ikke egnet til os. Og det ønsker vi, at der hurtigst muligt bliver gjort noget ved. For man ved jo ikke, hvilke veje, som man kan komme ud for, for at få et barn. Og hvis der kommer erstatning, det foreslås, at det er det fulde beløb, som bliver udbetalt. Det vil være uacceptabelt, hvis næsten halvdelen skal beskattes. Vi ønsker ikke udfordringer med beskatning, og heller ikke et skattesmæk næste år. Fordi det er ikke os, der har valgt det her. Til sidst vil vi gerne sige tak til formanden for Naalakkersuisut, Jens Frederik Nielsen, for at du kan tage ansvar på vegne af Grønland for de ting, der er foregået efter 1991. Tak for at række hånden ud til os. Tak for din forståelse, og tak fordi du tager ansvar. Vi ønsker jer det bedste med jeres videre arbejde. For det andet vil vi gerne sige tak til statsministeren i Danmark, Mette Frederiksen. Tak, fordi du har valgt at prioritere at stå her og sige undskyld. Vi ønsker også dig det bedste med det videre arbejde. De kærligste hilsner, Arnaq Knudsen Frederiksen, en kvinde, som aldrig har fået barn. Tak for ordet, og tak for, at disse ting bliver belyst, og at der gives en undskyldning. Tak. Vi siger tak til alle taleholderne. Jeg vil gerne lige minde om, at hvis man har behov for at tale med nogen, så er der nogen, der står klar her i salen. Hvis man befinder sig i Grønland, kan man ringe til Tusanga på 80 11 80 eller sms til 1899. Hvis man befinder sig i Danmark, kan man ringe til Falck på 70 10 20 12. Og hvis man ringer til Falck, er der mulighed for, at man taler via en tolk. Nu holder vi et minuts stilhed for de kvinder, der har fået opsat spiral uden deres vidende og samtykke. Minuttet starter nu. Qujanaq. Nu skal vi have sangkoret ind igen, og det er Uumatip Nipaa, som synger Eqqissisingaat. Erinarsoqatigiinnitsinnut qujanaq. Og efter fællessangen skal vi så høre fra Pipaluk og Johannes igen. Og nu skal de spille Naneruutitut for os. Værsgo, Pipaluk og Johannes. Pipaluk aamma Johannes Berthelsen ullormi puiunaatsussami peqatigisinnaammatigut qutsavigaagut. Mindeværdig i dag. Nu skal vi så til at runde af her i Katuaq-salen, og det bliver sammen med sangkoret Uummatip Nipaa, som kommer til at synge to sange for os, så vi kan gå herfra i opløftet stemning. Og de starter med at bruge Tatigineqanngilagut, og så slutter de af med Frederik Christensens Kunngip, digt og sang Pavunga Qaqqamut. Værsgo, Uummatip Nipaa. Uummatip nipaanut oqalugiartunut peqataasunullu allanut tamanut qujanaq. Immikkuullarissumik una aaqqissuussaq naggasissavarput. Vi slutter den her Maani arnat pineqartut, utoqqatserfigineqartut, kulturelt modtaget en undskyldning. Dem vil jeg gerne bede om, at de står heroppe på en række, fordi Jens Frederik Nielsen og den danske statsminister Mette Frederiksen vil nu gerne give håndtryk til de kvinder, som de har sagt officielt undskyld til. Og I må også, I, der går ud, I må også gerne lige respektere, at de skal op og få et håndtryk, fordi det er for deres skyld, at vi er her. Tassa pisortatigoortumik Katuap isaariaaninngaanniit, paarlersuaninngaanniit utoqqatsernermi aaqqissuussat naammassiartuaalerput naggasiullugu uani inersuarmi saqqummiisuusup Andreas Poulsenip oqaatigeriigaattut arnat pineqartut maannakkut uunga sassaqquneqarput, taava erniinnannguaq ministeriuneq aamma Jens Frederik Nielsen taakkununnga ornigullutik assammittaqattaarlugit naasarlugit ingerlasussaapput. Una aaqqissuussaq nalunaaqutaq marlunut aallartippoq. Tassa aamma ilimageriikkatsitut aaqqissuussaq aallartimmat oqimaatsutut misiginarpoq. Aamma uku arnat oqalugiartut, aammalumi ukua politikerit oqalugiartut oqaaserisaat tussugunartortaqangaatsiaramik pingaartumik arnat eqqorneqartut aqqusaarsimasatik oqaluttuarivaat. Taava taama pisoqareermat una maasilaanna oqimaatsutut taama oqarsinnaagutta misinnareersoq taava ukua erinnat atorneqartut kingulliit eqqarsaatigalugit tassa kalaallit ataatsimualaartarnitsinni guitari akuuleraangat tulleeriillunilu erinarsuataarnerit pileraangata silaannaq oqilisutut ittarami taamaattumik una aaqqissuussaq nalunaaqutaq marlunut aallartimmat qullilinerit assigiinngitsullu immata. Aakkut tassa takusinnaavarput Naalakkersuisut siulittaasuat Mette Frederiksenilu assammiillitit aallartereerput, pineqartullu arnat aamma tupinnanngitsumik attortisimasut takusinnaavagut. Ilaallu aamma oqilisimarpasillutit ilaa Noah, nuannaarlutit aajuku assammineqarrapput. Kisianni ilaannut suli tassa aamma paasinarluartumik tussunnguneq atuuppoq. Aamma ilaa una 2019 kingornaannaanngilaq una pinngilaq arnat oqaluttuaat ilaa malillugu. Ukiorparujussuit arnat 4500 sinnillit, tamatuma 4500 missaanni missiliunneqartarput. Taamatut spiralilersuisimanermi arnarpassuit taamatut eqqorneqartut. Taamaattumik ukiorpassuarni qamaniittuutigisimasaq taavalu aamma 2000 kingorna taamatut iliortoqarsimanerata qarileriffigineqarnerata kingorna uuma pisup utoqqatsissutigineqarnissaat kiisalu aamma taarsiiffigineqarnissamik suliat ingerlanikuummata. Taamaattumik ulloq aamma ukununnga pineqartunut imaannaagunanngeqaaq. Aamma takusinnaavarput ministeriuneq Mette Frederiksen eqeqqavaa aajuna. Aamma siuttuusimasunut ilaasoq. Aap. Tassa aamma oqaatigeqqilaarsinnaavarput Jens Frederik Nielsen siulliulluni utoqqatserpoq. Taavalu tamatuma kingorna statsminister Mette Frederiksen aamma utoqqatserluni oqalugiarpoq. Taava uuma pisup qaqileriffigineqarnerani aamma sunniuteqaqisoq ullorlu manna tikillugu aamma suli ilungersussaagunaqisoq Naja Lyberth. Tassa aamma oqalugiarpoq. Aamma Naja Lyberthip oqalugiarnerata kingorna aamma 1992 sioqqullugu pisimasut eqqarsaatigalugit Erla Winther.